mga minasunod. Thanksgiving and Petition Mass in honor of Divine Mercy and Our Lady of Peña Francia, dulot ni Mr. and Mrs. Romeo Manalo and family. Si Kristo nagpili nin mga lideres na iyo an padagos kan sa iyang misyon, asin orog pakusugon an pagkasararo sa simbahan. Tinawa ni Jesus an mga apostoles kan kapangyarihan tanganing mautog ninda an sa indang katungdan. Ipamibi niya to sa selebrasyon ngunyan na kitagabos magkaburunyog sa pagtinarabang tabangan, tanganing ang simbahan padagos na magtalubo ki Kristo. Mga tugang, matindog po kita para sa pagpuon kan selebrasyon. Sa ngarang kanama, singkanaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Iso Kristong kaguranantan, pagkamot ng Diyos, asin ang pakisumaro ka ni Espiritu Santo, mapasay no gabos. Asin sa imong espiritu. Tugang, ako tan sa tuyong mga kasalan, tangani magkano kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako ki Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang tang Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pakapatawadan sa tumakasadaan. Darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamibig kita. O Diyos, na ginibo mo ang kaisipan ken mga paratubod na maging saro sa buot, tawan sa imong banwaan, nakamuutan ang binubuot mo, na mabuton ng pinapanuga mo, tanganing sa tao kan makilabano na katibaadan, ang sa mga puso mapamugtak diyan, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan, huli kay Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhasin naghahadi kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa paghinanyaw gan liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan paagi ning Diyos sa pagtao nin responsibilidad sa iyang pinili. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Olay kan kagurangnan Dios kisibna, mayordomo kan palasyo. Itutok lang taka, hali sa saymong katungdan, asin bubutungon, hali sa saymong pwesto. Tara, saldaw na iyan, aapudon ko ang surugon kong si Eliakim, naki ni Hilkias. Gigibuhon ko siya kan sa imong tunika, hahabayan ko siya kan sa imong salihoy, asin ang sa imong kapangyarihan, itatao ko sa iyang kamot. Magigi siyang ama sa mga taga-Jerusalem, asin sa harong ni Huda. Ibubugtak ko ang liabe kan harong ni David sa iyang abaga. Magbubukas siya, asin mayo nin magpipinto. Magpipinto siya, asin mayo nin magbubukas. Itataldo ko siya, siring sa rasok, sa masarig na lugar, asin magigi siyang mumuraway sa trono para sa harong kan sa iyang ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, kagurangnan an pagkamuot mo sagkod paman. Hari pagpabayai an gibo kan sa imong mga kamot. Kagurangnan ang pagkamuot mo sa god paman, hari pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imo, kagurangnan, ninudok sa puso. Tadinangog mo ang mga isinabi kan sa hunguso. Sa tubang kan mga Diyos, magtutugtog ako sa imo. Magsasamba ako sa banal mong templo. Kagurangnan ang pagkamuot mo sa god paman, hari pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Kagurangnan ang pagkamot mo sa paman. Hari pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Kagurangnan ang pagkamuot mo sa god paman, hari pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Tahalangkaw ang kagurangnan,
asin an mapagkumbaba hinihiling. Alagad an mapaabaw-abaw sa harayo namimidbidan. Kagurangnan an karahayan mo sagkod paman, an mga gibo kan sa imong mga kamot, day mo pagpabayaan. Kagurangnan ang pagkamuot mo sa good paman, hari pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Sa kasakitan asin kulog, kabtang kambuhay nin tawo. Kun an kasakitan, ako un ini pwedeng makabukas kan sa tuyang mga mata. Tanganing mahiling ang tunay na kahulugan nin buhay asin makadara sa satong sa pagsulsol. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. O kaladman kan kayamanan, kadunongan asin kaaraman kan Diyos. Abaa, dai marururup an sa iyang kabutan, asin dai masisiyasat an sa iyang mga dalan. Ta si Isay an may aram kan isip kan kagurangnan, o si Isay an naginyang parahatol, o si Isay an enot na nagtao sa iya, asin an may katanosan bayadan. Tahali sa iya, huli sa iya, asin para sa iya an gabos. Sa iya an kamurawayan sagkod paman. Amen. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasayndo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pag-abot sa riyon nin Cesarea Filipos, nagapot si Jesus sa mga disipulos. Sisay sa paghuna kan mga tao ang akik kan tao. Nagsabi sinda, si Juan Bautista daa, ano ba si Elias, ano ba naman si Jeremias, o saro kan mga propeta. Ano sabi niya sa inda, kamo, sisay ako sa paghuna nindo. Nagsimbag si Simon Pedro, ika an Kristo, an aki kan Diyos na buhay. Nagsimbag sa iya si Jesus. Paladon ka Simon, aki ni Jonas,
huli tabakong laman na sindugo ang nagpahayag sa imo, kundi ang nama akong yaon sa langit. Asin ako nagsasabi sa imo, kundi ika Pedro, anga po na iyo ang tutugdukan ko kan sa kong simbahan. Asin ang mga trangka ng impyerno, dahi kayan makakadaog. Itatao ko sa imo ang mga labi kan kahadian kan langit. Ano man nabugkos mo sa daga, magiging bugkos sa langit. Asin ano man, an hubadan mo sa daga, magiging hubad sa langit. Dangan, pinangaladan niya ang mga disipulos na dai mag-usip na siya ang Kristo. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Kan nakaaging siman ng mga tugang, yaon si Kristo sa inapo niya tong sa riyon kang Tyre ay sa Kasidon. Saan po ang Tyre sa Kasidon? Sinasabi niya to na ang Tyre sa Kasidon, yaon dan sa northern part kan Israel, which is practically Lebanon. Nasa Lebanon na si Kristo kayan sa Tyre in Sidon. Asin kaso binulong niya ang aki kantong Syrophoenician woman katong nakaaging Domingo. Nguyan na aldaw, yaon na naman siya sa Caesarea Philippi. Sa inyo yan ang Caesarea Philippi. Ang Caesarea Philippi katong panahon panahon kan mapa ni Jesus. Digdi sa parting ini, this is the boundary nasa northern part yan kang Jordan. Asin yan ngunyan, sakop na yan ngunyan kan inaapo niya tong boundary kang Syria. So nasa Transjordan, asin nasa boundary yan ngunyan kang Syria. And what is, ano ang tanto sinasabi ko ini sa inyo, sa Indo? Nahiling nindo ang biyahe ni Kristo. An sa iyang pagpahayag kang kahadian ng langit. An sa iyang pagpreach. Hali siya sa Tyre in Sidon, nasa Mediterranean coast kan Lebanon. Tapos yaon sa didi sa balyong niyan, yaon sa Northern Kingdom, northern part kang Israel, as in practically sakop na ngunyan kan banwaan na Syria. No? So, arog yan karayo an sa iyang binabaklay katong panahon, tangan ni ipahayag ang kahadian ng Diyos. Ngunyan, ano ang Caesarea Philippi? Caesarea Philippi is a Greek conquest, is a Greek city, no? Na ancient Greek city, na this is a pagan territory. So gustong sabihin, digdi sa Caesarea Philippi, kadakol digdi mga nagduduman, nin hulita, yaon digdi ang Diyos-Diyosa ninda na inaapod si Pan. Si sayining si Pan. Si Pan is half goat saka half man. Kabanga niya tao, kabanga niya kanding. Because he is considered to be the God of the shepherds. Ito magpapastol. Kaya digdi, nag-offer sinda sa saindang Diyos-Diyosa na ini, nin mga hayop na mga kanding o kaya mga sheep. Bako lang yan. Digdi sa lugar na ini, sa indang ginigibo, an inaapod human sacrifice. Bako lang mga hayop an sa indang pigsasakripisyo. Kundi mismo, literally, an sa indang isinisakripisyo, an mga tao mismo, nagsasakripisyo sila ng mga tao, lalong-lalo na ng aki. So, igwadig din ng human sacrifice. Ngunyan, sa lugar na iniyaon si Kristo, asin digdib niya pang niya hinapot, sisay sa paghuna nindo an aki nin tao. Mga tugang, permitan nga dadadang gini, an aki nin tao. Ano ta sinasabi niya, aki nin tao? So, mag-justify niya to yan, i-justify yan kan mga iglesia ni Kristo, na si Jesus, tao sana. Tas yung aning ngaya, inaapos niya ang aki nin tao. Sa inda, dakulang naintinda na inininda, na ibig sabihin kang aki nin tao, mean to say, He is the mighty one. So, naintinda yan sinasabi, o naintinda ninda yan, sa panahon ng Propeta Ezekiel, o ni Propeta Daniel, pag sinabi nindang aki ng tao, no? Garo aki ng tao, ang sinasabi kayan, makapangyarihan, hali yan sa Diyos. No? He is the mighty one.
hali siya sa kagurangnan. Kaya lang, sinasabi ninda na akining tao in order tanganing sinanda ay makusaran na pinapantay ninda ang sadiri ninda sa Diyos. But basically, pag sinabi ninda ding akining tao, they understood, naiintindihan ninda, that is the Mighty One and Holy One. Kaya sinasabi ni Propeta Isaiah ni Daniel katong panahon, nakahiling ako nin sarong makapangyarihan na nagdadangadang ang gabos na kapangyarihan yaon sa iya, nagdadangadang garo aki ning tao. So gustong sabihin, naiintindihan ninda yan, that something sa sinabi ninda ang aki ning tao, it should be divine. So kaya, an aki ning tao, not necessarily na si Kristo aki sa daling tao. There is something that is divine in Him na intindido na ninda. Kaya lang, abo nila, this is an ordinary term, tanganing para sa inda days, inda makakomiter na maikumpara sa mahal na Diyos. Anyway, tano tadi di si Sir Rapidipay, hinapot niya, ano ang chismis? Katatapos lang kakagadan lang ni Juan Bautista. Ang sabi ninda, ang sabi ng mga tao ngayon, nagsasabi na ika si Juan Bautista. May nagsasabi ngayon na ika si Jeremias, o ika si Elias, o saro sa mga propeta. Kung sa to yung mga tugang na analisaron, ang comparison, of course, tano tanay sabi nila na garo siya si Juan Bautista, because they recognize kan kapangyarihan ni Juan Bautista, asin an sa iyang mga ngalasan na siyang ginibo. Asin, makangalas, naikumpara siya kay Propeta Jeremias. Sabi nga, may nagsasabi nga na ika si Propeta Jeremias. Sisay po mga tugang si Propeta Jeremias. Prophet Jeremiah is considered to be the suffering servant. No? Sa gabos ng mga propeta, he is the suffering servant. Nitano, anong ginibo niya? Bago masakop ang Israel, siya nagpredikar na dapat sila magpasakop sa Assyria. Dapat sila magpasakop sa Babylonia. Ninhuli sa iyang pagpahayag, siya kinundinar, asin siya pinasakitan kan sa iyang mga kababayan. Kaya nasakop din Babylonia and Israel. Asin, tano tayo, naikumpara siya kay Elias. Si Elias, mga tugang, aram niya to na propeta, na siya sana ang isinakat sa langit. Huli sa mga chariots of fire, siya isinakat sa langit. So meaning to say, there is an allusion already kung ano ang identity ni Kristo. Na ang sayang pagka-Diyos, asin ang sayang pagtubos. He will be suffering. He is the God who will suffer, and at the same time, He is the God who will. But basically, digdi sa bersong ini, digdi pinapatunayan na ang simbahan ni Kristo, iwinalat niya kay Pedro asin sa iyang mga kasalihid. Ikagapo, asin sa gapong ini, papatindugong ko ang sakong simbahan. Ang sakong simbahan. Bakong sinabi niya mga simbahan, ang sakong simbahan. Tano to sa gapo, ninhuli tagigibo niya ining pusog. Tano to sa gapo, pusog ini, ninhuli ta ang otoridad, halik sa iya mismo man sana. Ang otoridad, halik kay Kristo. Kaya ang simbahan, maski sa kaluyan ng panahon, sa katahaw kan sa iyang mga kontrobersiya, yaon ang kaluyahan, yaon ang mga kontrobersiya, yaon ko ang mga istorya, because it is under the regime and leadership of humanity. Kay Pedro yan, si Pedro nagre-representar kan mga tao. Bilang mga tao, mga parakasala yan. Pero sa tao kang kasalang kang tao, no ta nagdadanay ang simbahan. Because this is not only, this church is founded by Christ Himself. Simbahan ni Kristo. Itinalaga niya lang sa mga tao, alagad ang gabos na otoridad at sing kapangyarihan, halik sa iya. There is a human element sa simbahan, pero yaon pirmi ang inapo itong divine element, and that is the authority of Christ. Iyo po yung dahilan mga tugang, kung taano,
tadai nawawarak ang simbahan. Poon kadto hanggang ngunyan sa tahaw kan mga kontrobersiya, the church maski pero paano emerges as one. Daw sa sayang mga distinction, sa sayang pagkakaiba kan mga tao. They are unified under one authority, and that authority belongs to Christ. Saro lang ang otoridad na nagsasararo kan pagkakaiba-iba niya to. Asin yan, mayong iba kung ang otoridad ni Kristo. Unlike with other religions, they claim themselves to be one because lalo na igwa sila prinsipyo na sinasabi na sulay Scriptura. Gustong sabihin, ang prinsipyo ninda is saro lang ang otoridad para sa inda. Only the Bible itself, sinasabi ninda. Pero, because it is not the authority did not come from Jesus Christ sa sarong otoridad, in their oneness, in the unity of the source, in the unity of their source, no, they are differentiated and distinguished in different manners. Kaya mo niyan, maggurado ang simbahan, pirang simbahan mo niyan kan ibang reliyon, they are almost, nagpuon lang sila 16th century, they are almost 400,000 mga iba-ibang denominations and still counting. Why? Because they have no authority that comes from Christ. It is because sa otoridad ni Kristo, no? Isa sa imo, ikagapo, asin isa sa imo ipapatugdukoan sa kong simbahan. Ang labi ng kadean ni langit, itatao ko sa imo. Ano man ang bugkuson mo sa daga, bubugkuson man sa langit. Ano man ang hubadon mo sa daga, hubadon man sa langit. Tanong mga tugang, tadi niya sinabi ini, asin itinawag kay Pedro ang kapangyarihan na ini, that I will give you the keys of heaven. Kasi mga tugang, ang Caesarea Philippi is considered to be the gates of hell. Ninhuli tayaon si Pan, ang Diyos-Diyosan, kang mga shepherd, it is considered to be the gates of hell. No? Kaya sa Caesarea Philippi, nag-o-offer sila ng sacrifice. Because, yaon dyan ang kapangyarihan, nare-recognize nila ang kapangyarihan kakadikluman. Pero, sabi ni Kristo, itatao ko sa imo ang labi ng langit, ni ang kapangyarihan kang kadikluman, dainang God manggagana sa imo, dai ini mabubungkag. Asin ini assurance na itinao ni Kristo. Why? Because Christ Himself is the sole authority and the founder of this church. Kaya, maski darumduman ko tugod sa istorya one time ni Bonaparte. Igwang legend na nagsasabi na si Bonaparte is a great conqueror. May nasabatan siyang bishop. It's during the time of sa France. Ang France is bistado sa liberal na kaisipan. Sabi kan obispo, ay napot siya ni Bonaparte, masaing kaya maduman. Maduman nga ako, in order nga sumaro nga ako, in order to destroy the church from within. Gusto sabihin, ninhuli ta obispo ka, they will be destroying the church and they have the capacity to destroy the church from within. From within. Sabi man ni Bonaparte, and where are you, sabi man niya kay Bonaparte, and where are you going? I will go there also in order to destroy the church. Sabi kan obispo, ako ngaya, ginibumi ngaya yan to destroy the church from within. And I am giving up. Mayo man ngayang nangyayari. Ika ngaya, maabot ka pa lang in order to destroy the church? You cannot do that. Kami ngaya, sa laog na kang simbahan, we cannot destroy the church. Ika pa ngaya, nahali ka lang ngaya sa luwas, you will destroy the church. You will never do it. Because the church is indestructible because of the authority of Christ. And ang mga tataramo na ini ang assurance sing kagurangnan para sa sato.
Gabos kita, pwedeng magrayo sa iya. Pero the church continues to be nasa sole foundation that He is willing to embrace everyone. Sinners, holy, magrayo man, bumalik man, to reform themselves. The church is always a welcoming church because the church is founded on the authority of Christ, which is mercy and love itself. Matinog kita sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kadlang itasin naga, asin kay Yesu Kristo, aking bugto niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ke Berhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa magadan, kan ikatulong aldaw na buhay luwat hali sa magadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamahan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay luwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mantang kita kan pagtugdas kan simbahan, mamibigit ang bukas ang puso sa Ama para sa satong pangaipo asin kambilog ng kinaban. Kagurang nanin nanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, pakusugon kan Espiritu Santo sa pagpadagos kan gibo ni San Pedro sa pagiya kan simbahan sa tahaw nin mga kadifisilan. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos ng mga obispo, ang kapadian asin mga lideres kan komunidad, magtalubos sa pagkamuot kan Dios, asin mahuyong magutob kan mga katungdan na pinaniwala sa inda. Ipamiipi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos ng mga paratubod, urog na ang mga nagaagi nin mga pagsubok, dai malingaw na si Kristo ayo ang sarigan nagapo, asin patugmadan kan sa indang buhay. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang asin mga maedad na, danay nakamutan asin ang tabayanan kan sa indang mga familia, asin katuod. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod na sa kinaban, magkamit min kahipahingaloan sa kahadean kan Dios. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Lang itong nama, ginibugibuha kaming danay na magsarig sa imo, linigyan sa mga puso sa imong papagdanaya kaming maimbod sa imong pagbuot. Ulgi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia asin pagdulot kan sa tong mga atang.
Matindog po ang gabos. Diyos na mga kamanadayang kasagoran, nakakamiaw kami na sa daing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan sa bagsikan sa iyong pagka-Diyos.